Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du. Saudara-saudari kaum muslimin dan muslimat, bertemu kembali bersama saya Abu Zubair Hawari dalam serial Semakin Dekat dengan Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada bagian kedua ini kita melanjutkan kisah kita sebelumnya, dan pada edisi sebelumnya kita sampai saat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk ke dalam masjid dan Bilal mengumandangkan iqamah, lalu jamaah kaum muslimin berdiri merapikan dan merapatkan saf-saf mereka. Kemudian terkadang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika datang ke masjid, ini di waktu subuh ya, untuk menunaikan salat subuh di masjid, terkadang beliau datang itu dari kepala beliau, dari rambut beliau masih menetes sisa-sisa air bekas beliau mandi. Karena kadang beliau mandi janabah, kadang beliau berwudu saja jika tidak perlu mandi, dan ini sudah kita jelaskan pada serial sebelumnya. Maka bagi saudara-saudara semuanya, saudara-saudari, agar bisa lebih nyambung kisahnya, sebaiknya yang belum mendengarkan bagian yang pertama mendengarkan bagian yang pertama. Dan terkadang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga pernah beliau datang ke masjid, kemudian iqamah dikumandangkan, saf-saf dirapikan dan diluruskan, beliau juga sudah berdiri di posisi imam. Tiba-tiba beliau teringat bahwa semalam beliau junub dan beliau belum mandi. Maka beliau memberi isyarat dengan tangannya kepada jamaah para sahabat untuk tetap di tempatnya. Lalu beliau berkata kepada mereka, makanakum, tetap kalian di tempat kalian, tunggu. Kemudian beliau bergegas kembali ke rumahnya, lalu mandi, segera mandi yang ringan saja untuk bersuci. Kemudian beliau kembali keluar dari rumahnya, masuk masjid dan berdiri di tempat saf, di tempat imam untuk mengimami kaum muslimin salat subuh. Dan kepala beliau ketika itu masih basah, masih meneteskan air sisa beliau mandi. Nah, ini diriwayatkan oleh al-Imam Al-Bukhari. Dan hal tersebut bukanlah suatu hal yang menjadi aib, dan itu adalah manusiawi, karena beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tetaplah manusia seperti manusia yang lainnya. Dan manusia, maksudnya kaum muslimin ketika itu, melihat keseharian beliau sebagaimana layaknya manusia. Yang membedakan beliau dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai nabi dan rasul, beliau diangkat dan dimuliakan, beliau dijaga dari perbuatan salah dan perbuatan dosa. Beliau maksum dari perbuatan dosa. Adapun sifat-sifat manusia seperti lupa, nah beliau juga mengalami hal-hal tersebut. Di dalam surah Al-An'am ayat 9, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Walau ja'alnahu malakan laja'alnahu rajula." Jikalau kami menjadikan dia seorang nabi itu adalah malaikat, pasti tetap kami jadikan dia itu seorang laki-laki dari manusia. Nah, kita lanjutkan kembali. Apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah berdiri di tempat dia mengimami, beliau pun menghadap kepada jamaah kaum muslimin, lalu beliau memerintahkan atau memberikan arahan agar kaum muslimin merapikan barisan-barisan mereka. Beliau berkata kepada sahabat-sahabatnya, sawu sufufakum wa tarasu fa inna taswiyatas sufufi min tamamis shalah. Sawu sufufakum wa tarasu fa inna taswiyatas sufufi min tamamis shalah. Ratakan, rapikan saf-saf kalian, wa tarasu, dan rapatkan. Sawu itu diratakan, disamakan, dirapikan.
Tarasu itu maknanya dirapatkan. Fa inna taswiyatas sufuf min tamamis shalah. Kata beliau, sesungguhnya rapinya, samanya saf-saf dalam salat itu merupakan bagian dari kesempurnaan salat. Hadis diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Muslim. Setelah itu, setelah beliau merapikan saf barisan, beliau kembali menghadap ke kiblat, berdiri menghadap kiblat, kemudian beliau bertakbiratul ihram. Beliau mengucapkan Allahu Akbar dan mengangkat kedua tangannya sejajar dengan kedua pundak atau bahunya. Terkadang beliau mengangkatnya sampai ke sejajar dengan ujung telinga bagian bawahnya. Lalu setelah itu beliau meletakkan tangan kanannya di atas tangan kirinya di dadanya. Ya, jadi beliau setelah bertakbir Allahu Akbar, beliau letakkan tangan kanan di atas tangan kiri di dada. Nah, dada ini dijelaskan oleh para ulama, dada itu termasuklah mulai dari dada kita sampai ke atas pusar, itu termasuk bagian dari dada. Jadi boleh di sini, boleh di sini, boleh di sini. Ya, itu termasuk bagian dari dada. Lalu setelah itu beliau diam sejenak, sekira atau seukuran beliau membaca doa istiftah, Allahumma ba'id baini wa baina khotoyaya kama ba'adta bainal masyriqi wal maghrib. Allahumma naqqini min khotoyaya kama yunaqqas thawbul abyadu min ad-danasi. Allahumma ighsilni min khotoyaya bithalji wal ma'i al-baradi. Jadi beliau setelah bertakbiratul ihram diam sejenak, lalu beliau membaca doa iftitah, dan ini salah satu doa iftitah beliau. Allahumma ba'id baini wa baina khotoyaya. Ya Allah, jauhkanlah antara aku dan antara dosa-dosa kesalahan-kesalahanku. Kama ba'adta bainal masyriqi wal maghrib. Sebagaimana engkau menjauhkan antara timur dan barat. Allahumma naqqini min khotoyaya. Ya Allah, sucikanlah atau bersihkanlah aku dari kesalahan-kesalahanku, kama yunaqqas thawbul abyadu minad danasi, sebagaimana pakaian yang putih dibersihkan dari kotoran. Allahumma ighsilni min khotoyaya. Ya Allah, basuhlah aku dari kesalahan-kesalahanku bithalji wal ma'i wal baradi, dengan salju, dengan air dan dengan embun. Doa iftitah ini diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari dan Muslim. Jadi ini salah satu doa iftitah. Jadi doa iftitah Rasulullah SAW itu banyak, dan diantaranya adalah yang kita bacakan tadi. Adapun kita boleh memilih mana yang akan kita baca. Yang paling afdal menurut para ulama itu diselang-seling. Misalnya salat ini kita membaca doa iftitah yang Allahumma ba'id baini wa baina khotoyaya. Nanti salat yang lain kita baca doa iftitah yang lainnya, dan begitu seterusnya, sehingga kita bisa mengamalkan semua yang sahih dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setelah membaca doa iftitah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca Al-Fatihah, dan beliau menjaharkan Al-Fatihah. Beliau menjaharkan bacaan Al-Fatihah di salat subuh tersebut. Kita masih bercerita tentang beliau mengimami salat subuh kaum muslimin ketika itu. Beliau membacanya setiap satu ayat berhenti, setiap satu ayat berhenti. Misalnya Alhamdulillahi Rabbil Alamin, beliau berhenti. Kemudian beliau baca ayat selanjutnya Ar-Rahmanir Rahim, beliau berhenti, dan begitu seterusnya. Dan disebutkan di dalam hadis wa kanat qira'atuhu maddan yamuddu Ar-Rahman wa yamuddu Ar-Rahim. Dan beliau bacaannya itu maddan, beliau memanjangkan bagian yang mad, yang panjang. Beliau memanjangkan bacaan Ar-Rahman dan juga Ar-Rahim. Nah, ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad, Abu Daud, At-Tirmidzi, Al-Hakim dan juga Al-Baihaqi. Beliau di dalam salat subuh terkadang beliau memperpanjang bacaannya di rakaat yang pertama.
dan memendekkan di rakaat yang kedua. Beliau membaca di dalam solat subuh tersebut panjang bacaannya surat setelah Al-Fatihah sekira atau seperkiraan sekitar 60 ayat sampai 100 ayat. Beliau membaca bacaannya itu antara 60 sampai 100 ayat sebagaimana diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari dan juga Imam Muslim. Apabila beliau salat subuh, mengimami salat subuh di hari Jumat, beliau biasanya di rakaat pertama beliau membaca Alif Lam Mim As-Sajdah, dan di rakaat kedua beliau membaca surat Al-Insan atau surah Ad-Dahr. Hal ata 'alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'an madhkura. Dan ini diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim. Ini kalau di subuh Jumat beliau sering membaca dua surat tersebut. Sahabat semuanya, saudara-saudari kaum muslimin dan muslimat yang semoga senantiasa dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Apabila beliau selesai dari salatnya dan selesai mengucapkan salam ke kiri dan ke kanan, beliau duduk di tempatnya menghadap ke kiblat. Beliau mengucapkan setelah salam, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma antas salamu wa minkas salamu tabarakta ya dzal jalali wal ikram. Setelah itu beliau berbalik menghadap ke jamaah kepada para sahabat. Terkadang beliau berbalik dari arah kanan, terkadang juga beliau berputar dari arah kiri. Nah, yang kemudian para sahabat mendengar Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kalau sholat subuh itu setelah menghadap ke jamaah kepada mereka, terdengar beliau membaca doa, Rabbi qini adzabaka yauma tab'atsu ibadak. Rabbi qini adzabaka yauma tab'atsu ibadak. Wahai Rabbku, jagalah aku dari azabmu hari engkau membangkitkan hamba-hambamu. Kemudian beliau membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha la haula wa la quwwata illa billah. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah. Lahun ni'mah wa lahul fadlu wa lahul thana'ul hasan. La ilaha illallah mukhlisina lahuddin walau karihal kafirun. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Setelah beliau membaca ini, beliau bertasbih 33, bertahmid membaca alhamdulillah 33, bertakbir membaca Allahu akbar 33 kali. Lalu beliau sempurnakan dengan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir menjadi 100. Kemudian setelah itu beliau membaca zikir-zikir pagi. Dan insyaallah untuk zikir-zikir pagi, kisah selanjutnya kita lanjutkan pada edisi atau bagian yang ketiga. Mudah-mudahan kita bisa meneladani, meniru, mencontoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga kita termasuk umatnya yang berpegang teguh dengan sunnahnya. Wassallallahu wasallama ala nabiyyina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.